Nuraka nyan identik dengan uang haram. Nuraka identik dengan larangan Tuhan. Neraka itu berurusan dengan makanan dan minuman yang diharamkan oleh Allah. Dikarenakan Nabi ka lheueh neusampaikan bak geutanyoe jameun, peue neukheun lé Nabi, "Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Saboh titék darah hareuem itamong dalam tuboh. Tacok péng 100.000, tabloe breueh dua aré, tapuwoe u rumoh, tabi keu aneuk peurumoh, daripada péng hareuem dengan jenis apapun. Hai tato teungku, leubeh watée teucém, ilôn pih lagée haba nyan. Nyoe ka lôn paksa-paksa droe, lôn peutheun-peutheun droe. Adak ban beurangkaban, ubé ék lôn duek, lôn ci cuba lah. Bék keucewa-keucewa neuh. Bék bungén-bungén neuh. Teukeudi meunyoe tiba-tiba payah lôn treun. Nyoe lôn ci peugah haba ubé mampu, meunyoe su watée lôn meusu han item teubiet lé, kareuna nafah teupaneuk. Pakon paneuk nafah? Mungkin kareuna hék, kareuna leulah, kareuna memang nyoe ka meumasalah ngon keuseuhatan lôn. Lôn lakée meuáh beurayeuk that, meunyoe memang payah tatreun bagah han treun. Na watée laén tapeugah keulayi. Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram." Saboh titék darah hareuem nyang itamong dalam tuboh gata, saboh titék darah hareuem nyang gata peutamong dalam darah aneuk dan peurumoh gata, fannaru aula bih. Adak ka seumbahyang tahajud, adak ka seumbahyang tahajud meuribée rakaat, neupeugah lé Rasulullah. Adak gata tajak u haji, tajak umrah uroe malam, hana tawoe-woe takli i sampéng Ka'bah. Meunyoe darah hareuem hana geupeuteubiet lé Allah, fannaru aula bih, ibadatmu tidak ada artinya karena kamu telah menajiskan dengan uang haram.